Sopiteu, athi bangin gel uvin lang. Sopiteu, khel khel thi hih jongle, ipi ti sei dem, i thisan, Kuki thisan ihiuvin na, athi hi, koidang hipon, eiho ahi, eiho hi mama ahiuvin. Hila gel a le, gamsung hi kitona sanga, kikoikhenna ding le kipumkhatna sanga kigamlhat cheh cheh ding ti tup le doi hi tamtah um tan na, kito ding hi deium ahin sopiteu. Hello, sopite ho, avelin nabonchauvin janpha kahin bol kit in, nikho pha. Tunia kahin seinom hi imacha dang hipon, lhasetna thu ahin na. Ipi thu ham tile, i melmateu a konin, tunia in melse tah in i sopite niu Paominlun Haolai le Letlal Sitlhou hi deilou bol tah in, lainat um tah in, ahinkho tunin eina molemsan kit tan. Ka gel a le sopite ho, namsung u hi, pohnat um a um jeng ahin na, ka gel a le thusei thei jong kahipon kei hi. Nang ka pohnat val jeh a kahin sei hi ti nei lahpeh uvin lang. Na sopiteu, athi bangin gel uvin lang. Sopiteu, khel khel thi hih jongle, ipi ti sei dem, i thisan, Kuki thisan ihiuvin na, athi hi, koidang hipon, eiho ahi, eiho hi mama ahiuvin. Hila gel a le, gamsung hi kitona sanga, kikoikhenna ding le kipumkhatna sanga kigamlhat cheh cheh ding ti tup le doi hi tamtah um tan na, kito ding hi deium ahin sopiteu ho ti chun. I ga gel a le, tunia thi teni jong chu insung mite ding ka ga gel a le, pohnat um a um jeng ahin, khenkhat bang chu adong, khat bang chu hi a le, akoi pen chu tabang ka sual chet pon le, pasal khat chu adongmanu, dongma anei hin adongmanu kap in na. Lungset um mama jeng ka ga gel a le, ei dinmun a ga kichan a le sopite ho, poh jou umlou ahin na. Na sopi athi lou jeh in, pohnatna nei nailou nahi ham sopite ho, gel uvin. Pohnatna nei hun ahitai na. Na sopi athi ni le bou na pohnat got ham? Ti chu theilou ahi. Tunia thi teni chu i sopi gel gel ahiuvin. Thisan. Kuki ahiuvin. I melmaten, imacha dang ahi, Kuki ahi ahiuvin na sopite ho ti chu. Pan la khom taute sopite ho. I vaigei mong mong ahitan na. Kidem, kinel, kibou, kinah, kitoh hi pan la taute sopite ho. I pan khom hun ahitan na. I melmateu in eithat chai ding ta a, eiho. Hita hi gal i jam jam nalai diu ho. I pan khom hun ahitalou sopite. I ban pha jiu tiuvin pan lai tiuvin na sopite ho. Tunia jong chu, Songphel Mulam lang jong chu. Nu le nu nao chapang ahilou le, pasal ate ahan ahilou le. Lungset tah in ajam uvin melmaten. Tangkhul ten adel uvin. Video jong akimu in. I ga vet a le, i vo jang na jeng hi sopite ho na. Sei jong kahet ma lou hin na kei ka ga gel a le. Da, tua hi, hoilai lai mun a jot diu ham mong kei talou hin gammang lah a po ta chu khosa jeng ahiuvin na. Thi le hin kalam ahiuvin sopite ho amo ding taona mang hitiuvin. Dam le bit a, eiho lang hung lhun thei a, ahilou ham. Aumnauva. Dam le bit tah um thei dingin. Taonan mang hiti, taonan geldoh hitiuvin na sopite ho. Ahuti chun, kasei ma banga chu. I vaigei masangin sopite ho, pan la taute. Kinel nel nang kei, ama chu khuti khuti, ti talou ding hin na. Tui i pan khom lou le, iti le pan khom diu. Melmaten eidel del jeng diu ho, ijam jam jeng diu na. Na jam khop lou ham sopite ho? Jam na chim lou ham? Nangho nang ting taute. Tah chapa, Kuki chapa tamtah imu hila ipi ong na lungneo. Pan ila leu, koi ham itham thei ding a. Eiho hi, ga sei ding a na, thengtah in sei leng Kuki chate, khankho nei mi ihiuvin na. Action a pan mi hilou, athu a sei tho te, tua athu sei phat hitalou. Kino hitan na. Athu a sei a kidoi talou hin, ti pat phat hitan sopite ho. Chuti ni pat phat hitan na. Kati sa doh e ngai kai kei. Ahuti chun sopite ho. Kalunggel jong asuhsah um thei talou hin, inam chu khankho ga gel a le na. Ei dinmun in, tunia thi teni jong chu, na sopi bang gel tang. Pohnat nei tang. Nalainat lou ham sopite ho? Kei vang na thengtah kasei chu, ka insung mi bang kagel chu tunia thi teni jong chu. Nikho khat nang nathi ding, kei jong kathi ding, itia thi ding kisei theilou hi na sopite ho. Na sopi thi lou mana chun potna na nei nai lou ham. Nei tang. Nei phat atai. Tuni a thi teni jong chu lungset um a um jing hi. A insung mi teni ichan a pan genthei lah a kap diu hanu kana a khosung u chu kipana um talou di chu la. Lhasetna mittui, kana mitlhi. A khosung a chu lhung ding, anu apa ipi ti hinkho man ding. Ahilou le khat pa chu adong manu chu ipi ti hinkho man ding. Gel a le na sopi teho. Ama um jing hin na. Sopi teho lungset tah in kitoh taute, pangkhom taute. I pankhom phat hita, i vaigei val tauve sopi teho. Melmate anga jam jam nung chim um ta e na sopi teho. Pan la taute, eiho maman pan i lah lou, koima chan a lah lou ding na sopi teho. Hiti chun lunggel thah hitiuvin, Pathen bel hitiuvin, chung Pathen bel hitiuvin, Pathen in lampi hin gong nante. I kipat phat hita na sopi teho. A vaigei masangin. Khonung le i tu cha khang diu a Kukiland i ding Lamka sung hi. I umnau Kuki chate am jouse hi hin bulu taleu i hoiya chen diu ham na sopi teho. Hichan jong chu gel ngai hi nau ti chun sopi teho. Tunia a thi teni jong chu ka pohnatpi mama jingin Pathen in a thi teni a insung mi a u le nao Pathen in lhamonna pe hen lang. Thusei teu kahi poi. Ka mitlhi pot gu pai pai hin na sopi teho. Ka ha sei le ka mitlhi pot hita na ti chun ka ki control ham ham hin na. Ti chun tuni a thi, a insung mi a nu le pa, a u le nao, a kho le veng ho Pathen in phattheina boh hen lang. Lunglha louvin pang jing hitin nikho khat le i lungtup i molso thotho diu ahi. Hiti chun sopi teho pankhom hitiuvin. I ban tha ji taute, Kuki chate, i kipat phat u tai. Koima thu lah ngai tapoi, eiho thu a i chesah diu. Pan i lah diu hitai na sopi teho. Ka pohnat val jeh a ka sei ahi na. Mi mina ka sei khel, ka bol khel um kha u le Pathen min in nei ngaidam uvin lang. Tunia i sopi teni a thi teni jong chu tunin candle light det det tiuvin. Ka ga che in kei jong mun tah in. Koitelui area sung sese le KSO complex ho sese jong pan a lauvin. Video kan kap in sopi teho. Ka video hi hung sao mai thei hin, abul a pat ajo chan gei nei vetpi uvin lang. Candle light lunghempina a, Paomilun Haolai le Letlalsitlhou lunghempina a, candle light kiti hi, video ka kap hi sopi teho, abul a pat ajo chan gei nei vetpi uvin lang. Comment phapha comment hoi nei pe uvin lang, Kuki chate ho jouse, Pathen phattheina boh hen lang pangkhom taute, hichan chu ka sei in tin, mi mina ka sei khel ka bol khel mai le, Pathen min kingaidam uten ten chan chu tante, ka kipah e. Sopi teho, kisei ma banga chu, Koitelui area sung sese a hi Haolai khopi chan hi ahop ahin na. Akhuti jeh a hi, hilai hi Koitelui area sunga dinga hi achaina hitan na. Akhuti jeh chun hilai hi i sopi teni u tuni ginchat phah lou tah a, melma teuvin ana tha jeh uva chu hitia hi lunghempina a, pan ken, jana hi akho kho ahi, Koitelui area sung sese a hi candle light kiti ahin, ban nei chan ana veu tin sopi te hoilai lai mun a hi candle light akoi u ham ti ho hi video hi hung sao kha ung le nei na them uvin lang na. Akhuti chun abul a pat ajo chan gei nei vet diu kan temin i sopi teni u lhamonna hin tin, lhaset jong um in sopi teho ti chun ban nei chan ana ve jing u tin, ol ol a hung che phei diu hi o jana a. Ave vo apan lah dan u chu. Mipi chu kan ta. Nai hung nai tu na. Mipi ho chu ka ve tua hi. Ade pan na hi ve na kho pon hi hung le. Tua hi akigot lai tah u hi Haolai khopi te hi. Mi tam be lou bang uvin mo hi. Tua hi kaprang hi kan vet kit u hi. Te ho, hilai hi Zoar phaicham hi kit tan lai hung candle neo cha cha. Jana ana pe uvin, candle light ana pe uvin, tua hi Leisang toh, Monglenphai, Vajing kiti ho, ban nei chan ana vet ding diu hi o. Tua hi ka che pet ahiuvin, hoilai lai mun a hi candle light det u ham ti hi, na vet jing diu hi o, ban nei chan ana ve u te le. Guys, tua hi Monglenphai ti anung tin pan ala uvin, lampi road, main road pang hin candle ana tung kit tauve, ban nei chan ana ve u tin. Vang lampi a hi tamjo hi, tua hi candle light na mu jing diu hi. Na, ave u tin, tua hi mipi ho, nu le pa, chapang hi hen lang, ate hi jong le, tin pan ala uvin, nasatah in, i sopi teni u lunghempina in, iti hin akho hin pan ala uvin, Iga gel a le sopite ho, inam sung u hi pohnat mama jing in na, lai hi, hi kit a le, Tolen vangkho hi kit tan. Tolen vangkho ahi ta hi mun te, chapang hihen lang, nungah gollhang, nunao chapang hihen le, upa hijongle ti akhang gei in, hitin pan ala uvin. Ahi ta hi lampi panga, Tolen a hin, hiti hin, candle light ade uvin. Tua hi bana hi Vajing te hi kit tauvin. Vajing. Tua hi Vajing vangkho ban nei chan kan sei talou hin atamjo hi na vet peh jeng diu tai o, kho bou kan sei tai o. Tua hi Vajing te nong pan ana la uve, guys. Ga ve vo. Pon tho thei mama jeng uve na. Pon tho thei ve. Pon tho thei ve. Tua hi. Ban nei chan ve jing u to, guys. Vajing kho. Ka lung kit tauve, tua hi lampi ni tin la pan la tai tauve. Pon tho thei mama jing uve, sopite ho tin kilungkhat leu hen, koima chan tham thei lou diu ve. Nu le pa te ho tin pan la uvin. Lampi ahi tin. Anal lheh jeng in na, kijana um mama jeng in. Nom jong anom chom in iti hin. Gamsung u hin tin. Phat seh hin. Mi aboi le boi tin pan la poi tiuvin. Aboi lou jong le pan hitia la la jing leu na sopite ho. Hitia hi. Ilungto leu. Inam sung hi khangtou ding ahi sopite tua hi. Vajing toh Boljol. Tua hi ban nei chan ve jing tin mipi te hon pan ala dan uve. Ade, ready jong umlou, a ready nai jong umlou, a ready akiman nailou jong um in, tua hi lai hi le Boljol. Boljol vangkho te na, chapang hoi ta veu te, guys. Tua hi, hitin. Ana la uvin. Siloijang, sorry for being writing, sorry guys. Siloijang te kit tauve. Lai Siloijang. Yes, samji. Tua hi. Tua hi Boljol. Lai Boljol ahi tai, guys. Boljol te chu pilhing thet jeng uve, guys. Hi hi Boljol te hin. Hi pan ala tauvin atam lheh jeng tau tai Boljol. Boljol vangkho. Ti hin. Pan ala tauve, avet nal lheh jeng in. Pan la dan hi. Hoi mama jeng in. Tua hi hoilai lai kho in ana bol am ti hi. Khatvei na vet lhah kit diu ve ole. Ngam chu, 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 ngam. Ole guys, tua hi Janglenphai vangkho na. Candle light ga veu tin. Video hi hung sao kha ong le, nei na them uvin lang na. Chai chan na vetpi diu o. Tuni hi hoilai lai mun a candle light kide ham ti hi. Ban nei chan na vet diu hi o. Lai Janglenphai kit tai o ti hi. Candle light. Hello. Candle, candle. Candle light de pan tauve. Khengjang o, Khengjang ten jong pan ana la uve. Moi mi tam be poi. Tam nai pon na, agei, amat na lai ji ham jong ke pon jong le. Ve ka vel kol di hiuvin. Hung lang phat hung khatvei na kap kit diu hi o, guys. Tua hi. Khengjang. Pan le, hi. Langhoi veng na. Ale guys, tua hi Langhoi veng. Langhoi veng te iti pan ana la uvam ga veu kit te. Okay, phone me loi. Tua hi lampi, alang khat hung na tung nai pouvin na, alang hung hi um di hi in, ana um nai pon. Tua hi, akho a tua hi. Pan ana la u hi. Sei e ngove. Ole guys, tua hi. Ole guys, lai hi. Koite area sung CC tiuvin na. Lai hi Koite tai. Koite a pat ahin, ban nei chan veu tiuvin. Candle light chu de jong um, de lou jong um in na. Tua hi T Champhai na. T Hi Champhai vangkho, lai lampi in candle light adeu ve. Ba nei chan na ve jing u to, guys. Koite. Koite. Lampi pangin tin na bol sau sau tauvin kipa umin i tom ngai nau hi. Ole guys, hilai hi Lhanghoi veng na. Lhanghoi veng ten tin pan ala ve. Pachat um thei le jing uvin. Hiti hin lamlen, main road tin pan ala jing uve. All on, all on. Hilai hi Lhanghoi veng ahi kit tai o. Tuhin ban nei chan ve tin. Ban khu hi ahile Khengjang hi kit tan na. Gari jong hi jana salam apiu le kilom. Thai, thai, thai. Ole guys, hilai Khengjang. Lampi a hi candle kitung phei peh jeng hi o. Ve jing utin. Candle light. Nu le pa ti hon jong pan nasatah le lau ve. Lai hi ahile Lhangnem na. Ke Lhangnem vangkho. Ke Lhangnem vangkho. Ga ve vale. La Ke Lhangnem vangkho. Lhanglen phai na. Pel te, pel te. Janglen phai to Tuijang o. Ahi, Janglen phai to Tuijang o. Janglen phai te pan lah dan kha ga ve te. Che hoi te hin. Che hi ahile Tuijang to Chullouphai. Che hi Chullouphai kit tai o, guys. Pat a hi Chullouphai na. Chullouphai. Tua hi Buljol. Buljol. Chichan hi lung tauve, guys. Chan chu na. Tua hi Buljol langa tin um pan ala tauve. Ole guys. Namu soh kei tauvin. Hai to dem. Chan chu tante.